Паян Раҫҫейре наука кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫак уява 1724 ҫулта ҫӗршывра ӑслӑлӑх академине уҫнипе ҫыхӑнтараҫҫӗ. Чӑваш Енре те ӑслӑлӑхри ҫитӗнӳсемпе палӑракан сахал мар. Вӗсенчен чи маттуррисем уявра чыслава тивӗҫ пулчӗҫ. Ҫӗршыв пуласлӑхӗ, унӑн аталанӑвӗ ӑслӑлӑхпа ҫыхӑннӑ ӗҫсенчен нумай килет. Ҫакна ҫамрӑксем те лайӑх чухлаҫҫӗ. Вӗсем сӑнав, тишкерӳ, тӗпчевсем ирттерсе малашлӑха хӑйсен тӳписене хываҫҫӗ. Наука кунӗнче республикӑри тӗрлӗ вӗренӳ заведенийӗн хастарӗсем хӑйсен экспозицийӗсемпе, ҫитӗнӗвӗсемпе ятарлӑ куравра паллаштарчӗҫ. Сӑмахран, Чӑваш патшалӑх аграри университетӗнче пӗлӳ илекенсем вӗрентекенсем пулӑшнипе ҫӗрулмин ҫӗнӗ вӑрлӑхӗсене туса илнӗ. Ҫак ӗҫре вӗсем микроклон ӗрчевӗн меслечӗпе усӑ курнӑ. Уявра республикӑри чи лайӑх ҫамрӑк ӑсчахсемпе тӗпчевҫӗсене те палӑртрӗҫ. Ҫулсерен иртекен конкурсра Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче тӑрӑшакан Инесса Васильева та палӑрма пултарнӑ. Ҫамрӑк вӗрентекен экономика ыйтӑвӗсене тишкерет. Ӗҫтешӗсемпе пӗрле вӑл пӗлтерӗшлӗ проектсем пурнӑҫлать. Вӗсенчен пӗри, сӑмахран, регионти экономика хӑрушсӑрлӑхӗпе ҫыхӑннӑ. Ман нумай пулнӑ публикацисем, вак публикацисем, Scopus публикацисем, урӑх ҫӗршывра публикацисем пур. Нумай ӗҫленӗ, ҫавӑнпа мана ку награда питӗ хаклӑ. Ҫамрӑк ӑсчахсене хавхалантарас, ӑслӑлӑх тытӑмне аталантарас тӗллеве регионта та, ҫӗршыв шайӗнче те мала кӑлараҫҫӗ. Тӗрев укҫи пани ҫӗнӗ пӗлӳ илме, тӗпчевсем ирттерме май панине пӗлтереҫҫӗ аслӑ шкул ертӳҫисем. Пӗлтӗрхи ҫул пире самаях пысӑк ӗҫсем тума май туса пачӗ. Ку, паллах, ҫыхӑннӑ Владимир Владимирович Путин президент янӑ халӑха патне янӑ ҫырӑвӗпе вӑл килӗшӳ тунӑ тӑрӑх 10 миллиард укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ икӗ ҫула. Пӗлтӗр эпир 5 миллиардран 155 миллионне илтӗмӗр педуниверситетра ҫана ӗҫе вырнаҫтарма тӳр килчӗ. Тӗпчев, тишкерӳ ӗҫӗ арҫынсем валли ҫеҫ мар, хӗрарӑмсем те ҫемье вучахне упранипе пӗртанах наукӑн тӗрлӗ тытӑмӗнче ӑнӑҫлӑн аталанаҫҫӗ. Статистика кӑтартӑвне илес пулсан, ӑслӑлӑх ӗҫӗнче тӑрӑшакансенчен 54 процентне хӗрарӑмсем йышӑнаҫҫӗ. Вӗсене халалласа ҫавра сӗтел те йӗркелерӗҫ. Топонимика енӗпеле географи, истори, языкознани, чӑваш сӑмахлӑхӗ, мӗншӗн Шупашкар, мӗншӗн Чебоксары Ҫавӑн ыйтӑвӗсене студентсемпе малалла та учитель ертсе пынӑ хыҫҫӑн ҫавна аталантарса пыма ирӗк пулса пырать манӑн. Идея пулсассӑн, вӑхӑтне майлаштарса пырсассӑн, ҫемьере пулӑшса тӑракан пулсассӑн хӗрарӑма ӗҫлеме питех те йывӑрах тесе калас килмест. Хавхалану пулсан кирек хӑш тытӑмра та палӑрма пулать, теҫҫӗ хӗрарӑмсем. Чыславра, ҫавра сӗтелре палӑрнӑ ӑсчахсем ҫулсем иртсен Раҫҫей наукинче пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑнас тесе малашне те хастар тӑрӑшас ӗмӗтлӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Наталья Егорова, Игорь Зверев.